Kita akan turun mesin ya. Ini semua sudah dilepas, radiator sudah lepas, terus yang lain-lain sudah dilepas. Sekarang proses turun mesinnya seperti ini. Bagian atas pakai takel, pakai as. Ini berkaitan dengan bak belakang. Ya, ini sudah turun. Di bagian bawah yang belakang ini kita turunkan belakangan dan kita kasih plat. Ini untuk kita keluarkan. Oke bro, ini sudah diangkat satu pelet 2 balok. Ini untuk mengeluarkan. Yuk, alam, hop, hop. Dongkrak angkat titik coba. Oke, sudah keluar.
Oke. Pal ya. Lepas.